ጥናቶች እንደሚያረጋግጡት ሐሰተኛ መረጃ ከዘመነ ማህበራዊ ሚዲያ በፊትም የነበሩ ሲሆን በይዘትና በመጠን ግን በከፍተኛ ደረጃ እየጨመሩ የመጡት በሳይበር ዘመን መሆኑን ያሳያሉ። በርካታ የምዕራብ ሀገራት መገናኛ ብዙሃን በኢትዮጵያ ላይ ስላለው ሁኔታ የሐሰት ዜናዎችን እያሰራጩ ይገኛሉ። CNN፣ አልጀዚራ፣ ቢቢሲ፣ አሶሺየትድ ፕሬስን ጨምሮ ምዕራባውያኑ መገናኛ ብዙሃን ሆን ብለው በህዝብ ውስጥ ሽብር ለመፍጠር የሐሰት ዘገባዎችን እያሰራጩ ነው። ከ4 ቀን በፊት ወደ ኢትዮጵያ ለስልጠና ያቀኑት ኡጋንዳውያን ጋዜጠኞች አዲስ አበባ ከገቡ ጀምሮ ስለተደረገላቸው አቀባበልና በምዕራባውያን መገናኛ ብዙሃን እየቀረበ ስላለው የሐሰት መረጃ ጋር በተገናኘ ቆይታ አድርገናል። Well, I've been here for 4 days now and I must say the people are warm. ለአራት ቀናት እዚህ ነበር። ከቦሌ ኤርፖርት ጀምሮ እንኳን ያየሁት ነገር በጣም ድንቅ ነው። ህዝቡ በጣም እንግዳ ተቀባይ ነው። እንግሊዝኛ ቢሆንም የምናወራው ተረድቶን እያደረጉልን ባለው እንክብካቤ ተደስቻለሁ። But they did give us very good hospitality, I must say, since we got here. I had never visited Ethiopia. This was my first time coming to Ethiopia and when I came ለመጀመሪያ ጊዜ ነው ወደ ኢትዮጵያ የመጣሁትም ለስልጠና ነበር። ያው ስመጣ በአንዳንድ ዓለም አቀፍ ሚዲያዎች በሚሰማው ዜና ምክንያት ፈርቼ ነበር። Media that we read before flying here, so that was my state of mind while coming. ጋዜጠኛ ዳንኤል ሉታያና ጋዜጠኛ ዴኒስ ሲጎአ ስለ ኢትዮጵያ በማህበራዊ ትስስር ገጻቸው ላይ ያሰፈሩት መልእክት የብዙዎችን ትኩረት ስቦ ነበር። እኚህ ኡጋንዳውያን ጋዜጠኞች ኢትዮጵያውያን የውጭ ሚዲያዎች እንደሚሏት አይደለችም ሲሉ ነበር በማህበራዊ ገጻቸው ላይ ያሰፈሩት። I was here, as I said, I was scared. I went to my social media yesterday and I put out a message about the same. Because while we were flying here, we were watching international media and the things that they were writing about Ethiopia, the rebels being 25 kilometers away from Addis Ababa. And Addis Ababa እንደነገርኩሽ በጣም ፈርቼ ነበር። ስሰማ የነበረው አዲስ አበባ እንደተከበበችና ማጽያኑ በ25 ኪሎ ሜትር ርቀት ላይ እንደሚገኙ ነበር። በተቃራኒው አዲስ አበባ በጥሩ ሰላም ላይ ነበረች። ከከተማ ውጪ ወደ አዳማም ስመጣ ፈርቼ ነበር፣ ግን ሁኔታዎች ሰላም ናቸው። ትላንት በማህበራዊ ድረገጽ ላይ እውነታውን ጽፌ ነበር። ስለ ጦርነቱ የማውቀው ነገር የለም፣ ግን ስላየሁት ሁኔታ ከሚወራው ተቃራኒ መሆኑን ተገንዝቤያለሁ። ለዛም ነው የጻፍኩት። Writing with regards to the conflict, because I don't even know the conflicting parties. All I know is I came in a country, I thought it was not at peace, I thought the whole country was burning, but it just happens to be that there is a conflict in the country, but it's not in the capital city and it's not anywhere close at the capital city, at least to the places that I've been to. So that's why I decided to write what was on ground from my own perspective. ዴኒስ ብዙ አፍሪካውያን ዓለም አቀፍ መገናኛ ብዙሃን የሚዘግቡት እውነት ይመስለናል፣ እነሱ ግን በተቃራኒው ሲዘግቡ እንደሚስተዋል አንስቷል። I think the biggest problem that we have in Africa, I would say so, is that we rely so much on the international press, you know, and being that especially we talk about the elite, we go watch probably CNN, BBC, of course we have the CGTNs of this world. And they tend to tell the African story from a totally different context, because I think there are amazing things that are happening in our continent. I would say in our region as well, because, for example, as I was leaving, earlier on I said as I was coming to Addis, actually to Adama, which is about 100 kilometers from here, everybody thought like I've gone to a war zone, you know. But sometimes you're going to a war zone. But what is happening on ground is totally different. And I think if you have followed my tweet, I tweeted yesterday and it went viral with my Twitter. እኔ እንደማስበው ብዙ ጊዜ አፍሪካውያን ኢንተርናሽናል ሚዲያዎችን የሚዘግቡት እውነት ይመስለኛል። የብዙ አፍሪካውያንን ሁኔታ ካለው በተቃራኒ ነው የሚያቀርቡት። CNN፣ BBC እና ሌሎችም እንደዛው። ለምሳሌ እኔ እዚህ ስመጣ ወደ ጦርነት ቀጠና እንደምመጣ ነው ያሰብኩት። ግን አሁን የምገኘው ከአዲስ አበባ 100 ኪሎ ሜትር ርቀት ላይ ነው። ሁሉም ነገር ሰላም ነው። ካየሁት ነገር በመነሳት ትዊት አድርጌ ነበር። የጻፍኩትን ነገር ኢትዮጵያውያን ወንድሞቼ ማየት ችለው ነበር። ሰዎች እንደዚህ አይነት ነገር ሲያዩ እውነት ይመስላቸዋል፣ መምጣት ይፈራሉ። ምክንያቱም ለጎብኚዎች ደህንነት ዋናው ጉዳይ ስለሆነ። CNN እና ሌሎች ሚዲያዎች ላይ በተሰራው የውሸት ዜና አሜሪካና ሌሎች ሀገራትን ጨምሮ ዜጎች ወደ ኢትዮጵያ እንዳይሄዱ እየከለከሉ ነው። አማጽያን ከአዲስ አበባ በ25 ኪሎ ሜትር ርቀት ላይ እንደሚገኙ በCNN ተዘግቦ ነበር። ቢመጡ እንኳን በአውሮፕላን ይመጣሉ የሚል እምነት ነበረኝ። ብዙ ጊዜ የውሸት ዜናዎች ችግር ይፈጥራሉ። አሁን ግን እዚህ መጥቼ ካየሁ በኋላ እንኳን በርካታ ነገሮችን አስተውያለሁ። ለወደፊትም ነገሮችን ከምንጩ ማጣራት እንዳለብኝና
የውሸት ዜናዎችን ማጋለጥ እንዳለብኝ ያስባለሁ። እንዳሉት 25 ኪሎ ሜትር ርቀት ላይ ከነበሩ እንደ ጋዜጠኛ ምንጮቻቸውን ቦታዎቹንና መቼ እንደሆነ መግለጽ ነበረባቸው። መቼስ ከአዲስ አበባ 25 ኪሎ ሜትር ርቀት ላይ ያለው ቦታ የሚታወቅ ስም አለው ብዬ አምናለሁ። አውቃለሁ አፍሪካ ውስጥ ተግዳሮቶች አሉ። አብዛኞቻችን ልማታዊ ጋዜጠኞች ነን። ስለ አፍሪካ እኛ መስራት አለብን። ስለ አፍሪካ ድምፅ መሆን አለብን። ስልጠናውም ለዛ ነው። የአፍሪካ ህብረት በዚህ ጉዳይ ላይ መስራት አለበት። እስከ መቼ ነው ሌሎች እያወሩ ማህበረሰቡን የሚያወቁት? የአፍሪካ አጀንዳ በ2030 አፍሪካውያን መካከለኛ ገቢ ላይ እንዲደርሱ ማድረግ ነው። ነገር ግን ህዝባችን የውሸት ዜና ከውጭ የዜና ምንጮች የሚዘግብ ከሆነ አጀንዳችን ተፈጻሚ ሊሆን አይችልም። ለምሳሌ ኢንቨስተሮች እንኳን መጥተው ለመስራት ቢፈልጉ ስለ አዲስ አበባ የሚወራው ጉዳይ እንዳይመጡ ያግዳቸዋል። እኔ እዚህ ያለሁት ሰላም ስላለ ነው። ተመልሼ የሚሄደውም ሰላም ስለሆነ ነው። But it has reached a point that I think I'm having a different view about that. Because, and secondly, as a reporter, as a journalist, I think we should avoid the issue of saying, for example, rebels claim to be 25 kilometers away from the city. Please mention the place. That's the most important thing. Is it Hayat, for example? Because Hayat might be 25 kilometers away. So mention, not issues of allegations, mentioning without attribution. Like you say, who 25 kilometers where? Because I'm so sure any place that is within the radius of 25 kilometers of Addis must be having a name, Isn't it so? That's obvious, should be having a name. So I think Africa has a challenge, and some of us are developmental journalists, yeah. I think we are so willing to tell the African story, because I think we have relied so much on the foreign media houses to do it for us. And that's what we have been attending a training by IGAD. And that is the same thing we have raised as journalists from the 8 IGAD member countries. And we are saying that, can you guys stand up and make sure that we also be counted, Step out there and we do something. Because we can work together. The EU collaborates to work together. What about us? For how long are we going to be getting information from others and to feed it to our community? Africa, we have agendas, developmental goals, 2030, middle income, upper middle income. But if we are consuming information, if our public is fed on wrong information, even for someone who is intending to, probably a potential investor who is thinking to come here and invest probably $1 billion, you will like, no, I don't think I'll go there, because they say huge investment fears noise. And noise is like what we are hearing about the invasion in Addis Ababa being under siege, So that is, I think, me personally, I'm on ground. I would say not have been on ground, because I'm right now still in Addis. And even probably from this interview, I might be going out to hang around with some people, because I've had a good time, and I still want to have a good time in the city. Uganda, we have very many TV stations. We have more than, I think, radio stations, we have more than 160. TV stations, I think we're clocking 900 very soon. So we are, the media industry, I would say, is so big. But I think we might be having, of course, we have journalists here from, let me say, we can call them stringers, correspondents of the BBC, CGTN, and the rest who are based here. And those ones, of course, if you have been sent to Ethiopia to do a story, basically, what is the interest of who? ኡጋንዳ ውስጥ ብዙ የቴሌቪዥን ጣቢያዎች አሉ። 160 ራዲዮ ጣቢያዎችና ወደ 100 የሚሆኑ የቴሌቪዥን ጣቢያዎች አሉ። በሚዲያ ኢንዱስትሪ እድገት ላይ ነን። ብዙ የቢቢሲ፣ ሲጂቲኤን እና የሌሎች ዓለም አቀፍ ሚዲያ ጋዜጠኞችም አሉ። ብዙ ጊዜ የሚሰራው የሚዲያ ባለቤቶች በሚፈልጉት መንገድ እንጂ እውነታውን ተከትሎ አይደለም። ለብዙ ዜና አውታሮች ሰርቻለሁ። መጥፎ ዜና ጥሩ ገቢ አለው። ለዛም ነው መጥፎውን ብቻ የሚያወሩት። መጥፎ ዜና ከሆነ በአንድ ዜና $600 ይከፍላሉ። ስለ እድገትና ሰላም ከሆነ ግን መስማት አይፈልጉም። እዚህ ያሉ ጋዜጠኞች መንቃት አለባቸው እላለሁ። ስለ ሀገራችሁ ዘግቡ፣ ስለ ኢትዮጵያ ዘግቡ፣ እውነታውን ለዓለም አሳውቁ። ብቸኛው መንገድ ይሄ ብቻ ነው። ሀገራችሁን አስተዋውቁ። ቦሌ ስንደርስ በጣም ብዙ ሰዎችን ስናይ ደስ ብሎን ነበር። አሁን ብዙ ጓደኞች አሉ። ስለ ኮቪድ፣ ስለ አማጽያን፣ በተጨማሪም ስለ የውሸት ዜናዎች ሁሉ ልታስቡበት ይገባል እላለሁ። Such an issue and promoting growth. When I came to Bole this time round, I was so shocked because I didn't see people. That place, whenever I land at Bole, I think like, oh my God, there are very many people. But this time around, we were just a few people, which I think
If we tend to have now negative news in and out every other time, the numbers that will keep on dropping further. And just know one thing, already COVID-19 has done enough damage. So what about news of an attack or rebel activities and the country being under siege? You know the consequence. ኢትዮ አሜሪካዊቷ ጋዜጠኛ ኢትዮጵያ ውስጥ አሁን ባለው ሁኔታ እውነት እያለ የውጪ መገናኛ ብዙሃን የሚዘግቡት የአዘጋገብ ስርዓት እምነት እንዳሳጣት ትናገራለች። The New York Times, there was a recent report with Declan Walsh and Mark Simons. They essentially say the government. የኒውዮርክ ታይምስ ጋዜጠኛ እንዲያውም ጦርነቱን የጀመረው መንግስት ነው ብሎ ነበር። እኔ በጋዜጠኝነት ውስጥ ለ10 ዓመታት ያክል ቆይቻለሁ። በትልልቆቹ ሚዲያዎች ውስጥም ሰርቻለሁ። ልነግርሽ የምፈልገው ነገር ግን በፍጹም ኒውዮርክ ታይምስ፣ ሲኤንኤን፣ ሮይተርስ እና ቢቢሲ የመሳሰሉትን ሚዲያዎች ዳግም አላምንም። ዘገባቸው በውሸት የተሞላ ነው። ጋዜጠኝነት ነው ብዬ አልጠራው፣ ፕሮፓጋንዳ ነው። In the reporting, you can't even call it journalism at all. It's purely propaganda. ኢትዮ አሜሪካዊቷ ጋዜጠኛ ሄርሜላ አረጋዊ ስለ ኢትዮጵያ ሁኔታ በርካታ ጥያቄዎች ቀርበውላት ምላሽ ሰጥታለች። በተለይ በሰሜኑ የሀገሪቱ ክፍል መከላከያ ሰራዊቱ ላይ ስለተፈጸመው ክህደት ሐሳቧን ገልጻለች። Well, my guess is that the US is going with their old partner, right? TPLF was their partner for a very long time from 91 to 20. እንደምገምተው አሜሪካውያን ከቆየ አጋራቸው ጋር ናቸው። TPLF ለረጅም ጊዜ አጋራቸው ነው ከ1991 እስከ 2018። እርግጠኛ ነኝ በርከት ያሉ የግል ግንኙነቶች፣ የፋይናንስ ጥቅሞችና ሌሎችም በጥቅም ላይ የተመሰረተ ወዳጅነቶች ነበሯቸው። እነዚህ መጠቃቀሞች ግን ለኢትዮጵያውያን የተረፉ አልነበሩ። በርካቶች ስለ ሰብአዊ መብት ጥሰቶች ክስ ያቀርቡ ነበር። ያሁኑን አይነት ምላሽ ግን አልነበረ። አሁን መንግስት ያለው ነገር እንዳለ ሆኖ የጋራ የሰብአዊ መብት ምርመራ ይካሄድ ሲባል ፈቃዱን ነው የሰጠው። ያኔ እንደዚህ አይነት ነገሮችን ማድረግ አይቻልም። የ1997ቱን ምርጫ ተከትሎ በርካቶች ተገድለዋል፣ ታስረዋል። በርካታ ተቃውሞዎችም ነበሩ ጨቋኙን ስርዓት በመቃወም። እነዚህንና መሰል ሁኔታዎችን ጠቅላይ ሚኒስትር አብይ አህመድ እስኪመጡ ድረስ ቀጥለዋል። ራሳቸው በመሰረቱት ፓርላማ በራሳቸው ነበር አብይ አህመድ የተመረጡት። ምናልባት ግን የአሻንጉሊት መንግስት ይሆናል፣ እነሱ በመረጡት መንገድ ይመራል ብለውም ማስበው ይሆናል። በቅርቡ መንግስት በኮቪድ ምክንያት ምርጫ እንዳይደረግ ሲያግድ ተቃውሞ ነበር። የራሳቸውን ምርጫ አካሄዱ። የትኛው የአሜሪካ ግዛት ነው ካለው ሲስተም ውጪ በራሱ ምርጫ እንዲያካሄድ የሚፈቀድለት? የኢትዮጵያና የኤርትራ ወታደሮች ሊወሩን ነው ማለት ሲጀምሩ በሀገሪቱ ግን ህጋዊ ምርጫ ተካሂዷል። ወደ ነጥብሽ ለመምጣት የአሜሪካም ሆነ የምዕራባውያን ሚዲያዎች ይህንን ጉዳይ ሊያዩት አልፈለጉም ነበር። To your point, a lot of the US-based or Western-based media does not highlight that at all. ለአፍሪካ ችግሮች አፍሪካዊ መፍትሄ እንደሚያስፈልግ ብዙዎች ይስማማሉ። ጋዜጠኛ ዳንኤል ሉታያም ይህንን ይላል። My president, Yoweri Museveni, has said it on many occasions that African problems require African solutions. He actually keeps talking about why we should not only think about Uganda in a silo, a small cocoon. ፕሬዝዳንት ሙሴቬኒ በተደጋጋሚ ለአፍሪካ ችግሮች አፍሪካዊ መፍትሄ እንደሚያስፈልግ ያነሳሉ። ሁሌ ስለ ዩጋንዳ ማውራት ሳይሆን ነገሩን ሰፋ በማድረግ እንደ ቀጠናና እንደ አህጉር ማሰብ እንዳለብን ብዙ መድረክ ላይ ሲናገሩ ይሰማል። ለኢትዮጵያ ጋዜጠኞች ማስተላለፍ የምፈልገው ሀገር ውስጥ ብቻ ሳይሆን በውጭውም ተጽዕኖ ለመፍጠርና እውነታውን ለማሰማት መስራት እንዳለባቸው ነው። ነገሮች ሲዘገቡ እውነት መሆኑን መከታተል አለባቸው። ዜናዎች የሐሰት ከሆኑ ወዲያውኑ ማጋለጥ አለባቸው። ምክንያቱም ዝም ከተባለ እውነት ይመስላል። ሁሌም ዘገባዎች የአፍሪካን ነባራዊ ሁኔታ እንደሚገልጽ መከታተልና መስራት ያስፈልጋል። The narrative that whoever has decided to write will actually take the day. So it is important that for the journalists that are here to come out and be counted and make sure that they tell the African story with African voices.